Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин страхлав пенсийӗсем пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Вӑл хӑйсем тӗллӗн пурӑнайман ачасен ашшӗ-амӑшне пырса тивет. Хӑй тӗллӗн пурӑнайман ачасен ашшӗ-амӑшӗн, енчен те вӗсем опекунсем пулсан, ватлӑхпа е инвалид пулнипе илекен страховани пенсийӗн ҫирӗплетнӗ пайӗ малашне пысӑкланӗ. Ӳсӗм 2014 тенкӗ пулӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫирӗплетнӗ пайӗ, страхланӑ пенсин ҫирӗплетнӗ пайӗ 6042 тенкӗ, ӳсӗм 2014 тенкӗпе танлашать. Ҫакна каласа хӑвармалла, енчен те ача 18 ҫул тултарнӑ хыҫҫӑн ачаран инвалид пулнипе тата вӑл хӑй тӗллӗн пурӑнманнине ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн 12 уйӑх иртмен пулсассӑн ҫак ҫирӗплетӗве 18 ҫул тултарнӑ хыҫҫӑнах тӳлеме йышӑннӑ. Енчен те ҫак тапхӑр 12 уйӑхран иртнӗ пулсан ашшӗ-амӑшӗсен хӑй тӗллӗн пурӑнманнине ҫирӗплетнӗ суд решени алра пулсан тата опекуна ҫирӗплетнӗ удостоверени пулсан, ун ҫинчен заявлени ҫырса парсан пенси фончӗ тепӗр уйӑхран ҫак ҫирӗплетнӗ пенсин ҫирӗплетнӗ пайне ӳстерсе тӳлеме тытӑнать.